rozkoszyć bez tyłu. Roześmiły drogi był, piłcza do rozkoszy bez tyłu. I dawaj! Pierwszą śpiewanką, która jakby rozpoczęła ciłu przychodu po tym z Damyrą, była śpiewanka Rik po Rik. To była śpiewanka w zasadzie na zamówienia dla mojej mamy, teściowej, mamy mojej żony, Julii, która z nagody, że mamy 10 підряд wyjść w chory do sela Bortne, powiła: Darek, ty tam czasem jakieś różne masz pomysły, wydumujesz na wesile, jak si przyśpiłkę, może byś z tej nagody 10 naszego wspólnego spotkania rodzinnego w chorach wydumał taką śpiewankę. No i oczywiście jem się zbierał, przekładał z tą śpiewanką aż praktycznie do dnia wyjazdu w chory, gdzie na szczęście Bortne od zachodu jest dość daleko położone, także nim dojechaliśmy na miejsce do Bortnego, to powstała w dorozi śpiewanka Rik po Rik. I to był chyba 2009 Rik. Taka pierwsza przygoda wtedy. Jeszcze nikt to nie dumał o tym, że to ta śpiewanka bude nachodziła się na płycie, czy że w ogóle bude jak ta przygoda z śpiewą i z Damyrą. No ja powiem szczerze, odniosłam się do takiego samego argumentu jak moja mama i powiem, no jak piszesz takie różne głupoty śmieszne naraz, wrodził się syn, na którego my długo czekali, napisz piśniu dla Maksyma. No i zaraz przed scynami, to Darka właśnie na ostatnią chwilę, ale efekt był to zamirany bardzo udany. Była to piśnia Syn Maksym. I to są dwie rzeczy, które może popchali nas właśnie do takiej dumki, a w szufladzie było ich duże wece. No i tak sobie podumałam, że chyba czas, żeby poza naszą rodziną ludzie poczuli, że to się dzieje w Hołoi Darka i to te piśni desy zapisaty. Nie było planu na żadne koncerty. Chcieliśmy po prostu zapisać to na płycie, żeby się tym podzielić. Pamiątku rodzinną Tak. w zasadzie dla siebie nie znaleźliśmy, że coś się nawet tak aż rozkrutyć do tego poziomu. No a w finalnym po prostu aspekcie, no to, że się spodobaliście innym. Petre, otwór! Petre, no otwórle, to my, lekki, przyszliśmy tu. Przyszli, my swoi, otwór. Cycaty baby, szyty za darmo, choinku tam na groszy nie berą, bo to mają szyty za darmo, choinku tam na groszy nie berą, pokutu mają i razem.
powiem o sami nazwie, bo też było Żwidania, Damer, to tak mi się teper proponował, bo to już kawałek czasu minęło. Byliśmy właśnie na urlopie, jak już znaliśmy, że nasz projekt jest zaawansowany dość daleko. Znaliśmy, że będzie krążok CD. Byliśmy wtedy na urlopie nad morem i gadamy, no będzie krążok, ale jak się to nasz ansambl tak. będzie nazwaty. I moją od samego początku dumką i w ogóle tej mojej twórczości muzycznej było to, żeby muzyka była takim nosnikiem, który jednak ludy, bo to chyba najkrasza forma, jaką wrażliwy człowiek może do duszy, do serca prynymaty. I niezależnie od tego, jakie ma poglądy, czy polityczny, czy religijny, czy mężczyznowy, i różnorodność też moich utworów mała być też takim gwarantem, że każdy powinien z 13 utworów, które są tam na kruszku, najty jakiś dla siebie ulubiony, choć mu się 12 nie będzie podobało, to na pewno jednym będzie zachoplený albo choć w jakiejś mierze usatysfakcjonowany. I думam, że tak chyba jest, że każdy na tej płycie może znajти dla siebie coś, co trafi czy to do jego serca, czy do duszy, czy nawet może i do tańca. No my jako Poki, ale neskromnie powiem DM, no mamy inicjały ukryte Darka jako autora pieśni w nazwie. Tak, ale głównie jako Damer, czyli dawaty Poki, nesty tą muzyką jednania, dobro, wszystkim ludziom, wszystkim odbiorcom. Козак боярчий стидливий, до того ніс має кривий лайк мій. Низогенетичний ас, з дівчатом пришив перший раз. Низогенетичний ас, з дівчатом пришив перший раз. Дівча козака любило, любило серцем і тілом. Не знали того до Хреска, що любов до не сприсла. Не знали того до Хреска, що любов до не сприсла. Козак! Дівчина! Генетичний ас! To dumam, że ciekawostką zespołu Damer jest nasz skład, o którym jsme na początku tak prawdopowisty nie dumali. Zrodził się on z jakby znajomosty jednej osoby od drugiej. Basista, nasz aranżer Bartłomiej Piecz zaproponował nam swoich kolegów, z którymi muzykuje, z który uważał, że sud byliby zainteresowani takim projektem i zapoznał nas z perkusistą, Waldemarą Franczyką kto jeszcze przyjechał na to pierwsze nagrania, pianista i klawiszowiec, tak? Zdzisław Babiarski. Tak, i no i ta trójka, to był taki hołowny skład, który nagrał nam pierwszy mix, tak, do wokalu. No i co dalej? Nie wyobrażaliśmy sobie Lemkiewskiego zespołu bez głośni i że to zelenihírskie muzyki, to od razu przyszło im do głowy koncertmistrz Filharmonii Zelenihírskiej, który często bierze udział w różnych projektach, był bardzo zainteresowany i cygańską muzyką, wsiadł ho pełno
Tak, pewno bez problemu. Nie poznaliśmy go od razu, bo він dograł swoją partię w swoim wolnym czasie. No i tak jakśmy to posłuchali, co się tam wydarzyło, to jest niemożliwe. Musimy poznać tę osobę. Okazało się, że bardzo sympatyczny muzyk, który no, sympatyzuje z naszą muzyką niesamowicie. I Jakub Kotowski, właśnie, którego chyba ulubioną śpiewanką to jest Nakupała. Tak, Nakupała. Jak to ta hukania jest sowy i sobie tam wchody, tak, to rady, że to jest to, co najbardziej tam czuję. Choć nie no, w każdym, mi się odnajduje w każdym utworze. I wse dograć to synowego. No i co dalej? Jakśmy zaczęli nagrywać wokali do tego, co się wydarzyło muzycznie, brakowało nam też w Lemkiskim zespole nie może być śpiewu na jeden głos, no to niemożliwe. Tak jak jsme wychowani ze śpiewu choralnego, cerkownego, brakowało nam głosów. To jsme postanowili zaangażować głosy, które są na najbliższych naszych światocznych imprezach i innych, czyli kuzynostwo Darka, to Diana i Hryc Świadkiwskie i Dawid Habura, którzy bardzo chcą nam pomogli, użyczyli swoich głosów i też mam nadzieję niesamowitą przychodu w nagraniu. Diana śpiewa taka ja, główną partię, także przychoda była dla całej rodziny. Jak wspomnę tych paru chwil w pamięci mojej razem my. Zalubił ja Ciebie, zalubił, pokochał, a Ty liczyła mnie. Widzisz, bez słowa. Zalubił ja Ciebie, zalubił, pokochał, a Ty liczyła mnie. Widzisz, bez słowa. To była krótka lubow, znam Tebe, gierki jej smak. Bo nie ma Tebe tam, gdzie ja. Zalubił ja Ciebie, zalubił, pokochał, a Ty liczyła mnie. Widzisz, bez słowa. Zalubił ja Ciebie, zalubił, pokochał, a Ty liczyła mnie. Widzisz, bez słowa. Ciągle przychody z twórczością Damyra, pomimo toho, że zostały stworzone melodie, zostały stworzone śpiewanki, teksty, nie byłoby jakby na nasi serdeczni przyjaciele, których też chcielibyśmy właśnie pozdrowić, zawdzięki nim jakby nawiązaliśmy kontakty z naszymi późniejszymi muzykami, którzy weszli w skład ansamblu Damer. I tu wielkie podziękowania właśnie dla Ani Badeckiej i Arka Stachowskiego. To są osoby, jakie w ansambli i w utworach Damera grają na gitarach klasycznych.
ich właśnie znajomosty z Bartką Pietrzą pozwolili nam pізнати naszych fantastycznych przyjaciół muzyków, z którymi nawiązaliśmy, można powiedzieć, wręcz rodzinne relacje. One jakoś po prostu zachopili się tą lemkiewską twórczością, kulturą i nawet do tego stopnia, że sami o sobie powiadają, że są farbowanymi lemkami. Także bardzo serdecznie z tego miejsca wszystkich pozdrawiamy i muzyków, i tych, którzy z rodziny naszych kuzynów, kuzynki, którzy użyczyli głosu w naszych śpiewankach. Ale думam, że muzycznym podziękowaniem dla naszych gitarzystów jest utwór, który był specjalnie do nich napisany przez Ciebie. Chodzki raz. Пригадaj собі з самого початку, як в паризькім кафе були ми перший раз. Dystyngowana z себе дівчина, tak jak porcelana, z kotroj ty piła czaj. Dystyngowana z ciebie dziewczyna, tak jak porcelana, z kotroj ty piła czaj. A ja mriał, коли будемо разом, a ja kazał ті słowa, podaruję tobie все, moja miła. Podaruję tobie, коли будеш moja. Podaruję tobie все, moja miła. Podaruję tobie, коли будеш moja. Stolik piękny i waza z kwitami. U temryawi światła tak zahadkowaty. Nastrój muzyki, aromat kawy. Zatryma tych oczu, tebe w moim sercu. Nastrój muzyki, aromat kawy. Zatryma tych oczu, tebe w moim sercu. I tak mriju, коли будемо разом. I tak кажу ті слова. Podaruję tobie все, moja miła. Podaruję tobie, коли будеш moja. Rodzice ze strony mamy pochodzą z Krylowej Ruskiej, dzido Mikołaj Hreniak i babcia Hania Kuziak z Boguszy. Ze strony zas niania mojego Stefana, babcia Maria i dzido Dańko pochodzili z Czarnej koło Uścia. W sumie w mojej rodzinie, jak chodzi o jakąś taką edukację muzyczną, to chyba sobie nie przypominam, żeby dawno był wykształconym w tym kierunku. Po prostu każdy, wszystkie były samoukami i raczej swoje zdolności przejawiali w śpiewaniu. Nie przypominam sobie, żeby dawno grał na instrumentach, ale mamy w rodzinie zdolne osoby do pisania tekstów, do układania śpiewanek, choćby tak jak Miłujko Teodora Habura, który jest osobą taką bardzo popularną, choćby tu w naszym regionie Zagłębia Miedziowego jest autorem bardzo dużo śpiewanek polskich, ale też może mało kto zna
potworzył duże utwory, takich może żartobliwych, na tradycyjne lemkiewskie melodii, które były śpiewane nieraz na właśnie wesilach, kstynach. I też pomysłodawcą jest takiego kabaretu Browaryja, z którym też mamy przyjemność występować na Watrach, choćby na Watry w Michałowie. Też fajna, dumam, sprawa i no, naprawdę szapoba w tej kategorii dla wujka. Mam też w rodzinie drugiego wujka Wania Dziadyka, który też jest, dumam, tu w naszym lemkiewskim środowisku osobą znaną, rozpoznawaną. Też jest autorem i werszy, i różnych opowiadań. Także jest jakieś to talenty, taki rodzinny kus może mamy. No na pewno wece tu może się pochwalić takimi zdolnościami rodzina ze strony mojej żony Ani. No ja jeszcze wernę do twojego samouctwa w rodzinie, bo tak i tobie zostało, bo wspominaliśmy, że to te wszystkie pieśni, które tworzysz, tworzycie razem tekst z muzyką, tak, od razu i bez znajomości nut nie to podłoża harmonii, który wyniósł z lekcji ze szkoły muzycznej, ale wszystko w swojej jakby intuicji, bym powiedziała, muzycznej własnej, którą nawet można powiedzieć zazdrościć profesjonalnej muzyki w naszym ansamblu. Jak to można z taką łatwością tak radzić, że tak to przychodzi. A jeżeli chodzi o moją rodzinę, to ja swoją lubą do muzyki zawdzięczam swojemu dziadowi, Petrowi Kuziakowi, który grał w ansamblach wesilnych, prowadził wesila, nie jedno tu na zachodzie, lemkiewskie. I grał na harmonii, później było mu mało, na saksofonie, sam się wczył wszystko, do dneska mam jeho zaszyty, gdzie można widzieć postup jego nauki, wszystkie pieśni i polskie i nasze. Dumam, że nikogo nie zabudu chwili, kiedy można powiedzieć, zatrubiłam tak pierwszy raz na jeho saksofonie, bez jeho zgody. Ale na mnie to tak, na mnie nie było winno kryczaty. I no sleze mi polecili i znałam, że to jest to, że to będzie mi instrument. Grałam od 6 roku życia na pianinie, chodziłam do szkoły muzycznej w Lichnyci, ale saksofon tak, czekałam na to drugi stopień, to były insze czasy i dopiero mogłam wtedy zmienić ten instrument i rozpoczęłam naukę na instrumencie dzidowym z 1914 roku, gdy nauczyciel zachladał, gdy ty wszystkie klapki się podziły. Kuściok to by inaczej wyglądało. Radę życzę Ci szczęścia, tak, że ja to w ogóle zagram na ten 2 roki na nim grałam, powiedziałam, że się nie pozbudu, no jednak rozwój taki muzyczny potrzebował zmiany instrumentu, ale do dneska mam dzidowy instrument. To, jeżeli chodzi o dumam takie wysilne zespoły, to warto wspomnieć, że Dido Ryd Kuziaki pochodził z Bortnoho i він miał dwóch braci, stryka Fecka Kuziaka, który piszą w talenty malarsko-literackie. Do dneska możemy czytać jego przeróżne historie w kniżkach, które wydał i oglądać jego kras obrazy lemkiewskiego krajowydu i tradycji różnych, które przedstawiał. I drugi brat Paulo Kuziak, którego sme na żal pochowali 2 dni temu. To był ostatni mistryko w Liscu. I Paulo na początku grał na bubni ze swoim bratem tu w Liscu właśnie na wesilnych zespołach. Późniejsze można wspomnieć, bo jsme odwiedziali w Bortnim Worobla, pamiętasz? Imieno Teodora Worobla,
Na samym Chorbku w Bortnim za Felęczakami mieszkali w takiej starej chyży i wse babcia mi dawali czekoladu dla woroblychy i dla worobla i na ścianie wse, jak my przychodzili, było widno zdymkę z tych czasił, da jeszcze na zachodzi, bo one akurat wernuli chory. Ten na zachodzie grał na puzoni razem z Didą po tych wysilnych eskapadach. No iż to można powiedzieć, to tak muzycznie ze strony Dida jak najbardziej. Natomiast babcia z strony mamy z rodu Paszki, gdzieś z Bortnoho, bardzo wokalni. Babcia w radyla, to drugi hołos, albo spotykali się z ostryną z lista. Oj, ty Justynko, tam w tym drugim hołosie, ja w pierwszym pamiętasz i w sesji to wspominali. Kras śpiewali. Do ostatnich swoich dni można powiedzieć, pieśni cerkownych, hołowni było to jakby w ich serce krużyło. Kolady, które do Gneska ma w sercu, które śpiewali na Świętym Wieczeri. No dumam, że nasze wychowania bas wykreowało to też to zrodzić się w nas, naszą wrażliwość. No i to też, co się stworzyło w Darka Hołowi, to nie byłoby toho, nie ma takiej opcji, jak to się rady, jakby na nasze pradzidowe, dzidowe i ciła tradycja kultury lękiewskiej. Коли твої очі зустрінуть мої, коли мої уста доткнуться твоїх, а наш флірт підсидить винна омана, буду лим для тебе, його не знема. Ty будеш без вини, то не твоя вина. Я буду без вини, то не моя вина. Лишиме по собі недопити вина і поки ж буду лим для тебе, його зас нема. Наша гне вином, вина нам треба. Muzyka damer jest głęboko zakorzeniona w folklory lękiwskim. To, co nam powiedział pierwsze, że wynesena z chyży, może powiedzieć, że wyplekana z młoką mamy, Heli. I nawiązuje i tekstowo, i formą muzyczną właśnie do naszych rydnych śpiewanok, ale ma takie właśnie drugie, bardziej jakby nowoczesne kustło, choćby w formie tego aranżu, doboru instrumentów. I no, jest takim ciekawym tworem muzycznym, powiadam, że tworem takim zo świta damer. Różnorodny jest śpiewanok też jakby przemawiać na to tu korzyść, bo możemy na płatynci, o pokaż Aniu, to jest właśnie nasza płyta damer, dziękuję, najty śpiewanki od takich jak to się rady do tańca z takim żartobliwym, może powiedzieć, a nawet takim rubasznym kus tekstom, jak choćby genetyczny, as po utwory o lubowi, o przeżywaniach, I o tym, jak dobry nam bude w nebi. O tym, jak dobry nam bude w nebi, to jest właśnie nebo. To jest taka już moja fantazja i to, co mam nadzieję, że jak zasłużymy sobie w Boha, to może tak w nebi bude, że bude tam wesoło. Może niekoniecznie, że budуть karczmy, jak w tej śpiewanki i cycaty baby, ale że bude nam tam dobry. I może dakole dostupimy to i światłości Bożej.
warto powiedzieć jeszcze o naszym logo. Jak rychtovali jak się już okazało, że to bude płyta, wydania, koncerty, bo to tak wszystko rosło, decyzja do tego wszystko rosła z czasem, to skierowaliśmy swoje dźwigania na Watri w Ługach do Otcia Grabana. Praktycznie, jak to zrobić? Mamy już muzyki, mamy utwory, wszystko i dziękujemy za pokierowanie nami w te czasy muzycznych osób, które się właśnie tym zajmują. Było nam łatwiejsze, ale jsme otworeną drogę i znaliśmy w jakim kierunku iść. Odtal też думam, że warto powiedzieć, bo jak zaczęliśmy думать o koncertach, no to stroi. Przyszliśmy koszeli dla muzyki i tak brakowało nam jakiegoś symbolu damirowoho i została to wydumana w sumie przez twojego Taka współczesna future. Przez mojego kolegę ze studiów, Pawła Gałąskiego, który jest takim amatorem, rysownikiem, ale fantastycznie rysuje. I zadzwoniłem do niego, gadam, wydumaj mi fajną, narysuj mi taką jaliciu lemkiusku, ale taka, żeby właśnie Koryniamy była w horach, tak? Ale desy chorą werchom szła sztosy nowego. Sztosy nowego i takim symbolem właśnie na naszych strojach, na płyci, na okładci kruszka jest właśnie lemkiuska jalicia. W nowym wykonaniu. Jak to te W nowym utwory? wykonaniu. Autorska jalicia. Tak. Była dobre wino, stary whisky i tonik z cytryną. Madame Gertruda, Madame Gertruda trzymała dietu, sushi, kawior piła, choć mała wszystko, nie była szczęśliwa. Madame Gertruda, Madame Gertruda, Madame, dawna lubu na cereszcze i tango. W Gertybal na 100 bar, na 1000 mar, taki to w Gertybal. I horiacze tango. I finał. Zbierają szampany, jak w Gertybal, to każdy jest pijany. Nawet Gertruda, nawet Gertruda. Pasefon gra, strzelają szampany, jak w Gertybal, to każdy jest pijany. Nawet Gertruda, nawet Gertruda. Madame, madame, dawna lubą na cereszcze. Señor Salvador. Dawaj, podaj, horiacze tango. Gertruda, ole! Koncerty, które przeżywali, hołowni w tej roci, gdzie była promowana nasza płyta. 2013, tak, to uczast w każdej watri, Gorzów Wielkopolskiej, nie? W Gorzowie jsme w teatrze śpiewali, na spotkaniach kultury lemkijskiej. To przeżycie niesamowite, szczególnie to te koncerty na żywo, watrowe. Przed takim wystupem jest pełna mobilizacja zespołu, bo to musi być próba den pred albo nawet w den koncertu.
W tamtym roku to nie było prób, bo to było tak często, że no, nie potrzebowaliśmy tak, w 14, nie potrzebowaliśmy prób, żeby wyjść. No ale to tu tremo trzeba było jakoś skonsumowaty przed koncertem, żeby jej się pozbyty. Ale dumam, że najlepszym bezstresowym od razu, jakby reakcją bezstresową to była publika, którąśmy widzieli. Watra Żdyni nie zabudu. Lemkiu, który... Przecież to ta płyta wyszła pół roku to było, od stycznia do lipca. I ludzie śpiewali teksty pod sceną, tańcowali. Niesamowite przeżycia i dumam, że zabierało to nam wszystko, co było niepotrzebne na scenie. Tak, pomimo tego, że wtedy była wyjątkowo zimna nicz, to chociaż nie zabudu. W przeciwieństwie do tego, jak potem była watra w Mychołowi, też my praktycznie bez koszulek chodzili, bo Tak, było tam było 40 stopni, a tam był wisem w nocy. No. Tak, a tu było 35 za w sący. No ale to uroki to tych anomalii naszych pochodowych. Natomiast wracając do tych... Do tremy. No to ty może powiesz jako wokalista, jesteś frontmanem, No to... na tebe tu się wszystko sceduje, Nie, to oczywiście najlepszym sposobem na to jest mobilizacja i nie ma większej przyjemności jak występowania dla swoich ludzi, dla tych, którzy rozumieją, że się śpiewać, nie wiem, słuchać muzykę, ale też i dla co rozumieją z tekstu. To jest wielka przyjemność, tym bardziej, że czas tej publiki to jest rodzina, to są nasi bliżsi czy najbliżsi przyjaciele. Zresztą no, my w tym naszym środowisku no, jesteśmy, możemy powiedzieć, jedną rodziną. Znamy się jak nie ze szkół, to znamy się z watry, znamy się z zabaw, znamy się z koładowań, znamy się z cerkwi przede wszystkim. I to jest niesamowite. I występowania, że tak powiem, dla swoich to jest wielkie przeżycie, a tym bardziej, że po tym kto sobie powie miłe słowo, do teper świeci raczej jest więcej krytyki niż dobra, niż tepła, no to jest chyba największa nagroda. A takim jeszcze aperitif na tremu, no to tu Ania, bo Ania występuje też oprócz śpiewu saksofonu, gry na saksofonie, to jeszcze jako menago. My gadamy na Aniu. To Bartek wydumał. Jądro słońca. Tak. To ciężko trematy, pozwala, tylko chłopi w ryzach, ale pozwala najwyżej po jednym... Żółty trunok, lem jeden po i to jednym można... kiluszku, kiluszku cytrynówki, ewentualnie ogórek kieszeni. Wszystko dobre po. Reszta tak, dobra, dobra jak po. już dasz to po. Ale koleś mamy, ale to koncert, pamiętasz, po tej prerwi 2014 rok to był szał. To I było potem, aż duże wszystko. Potem był w 14, ostatni koncert był w Grębocicach i potem z Menehrali. A w Grębocicach były 3 utwory nowe już. Siedem roku już grali, aż dopiero zagrali na zaproszenia tu Genia Habury ze Stowarzyszenia Lemki już sprzękowa na jubilej spotkania 14 trzech pokoleń z kulturą łemkowską. No za zaproszenia dziękujemy serdecznie, bo nas serdecznie to dziękujemy za to zaproszenie. zmobilizowało. Tak, żebyśmy stanuli na scenie i żebyśmy szczosy może wystartowali z czymś nowym. Było bardzo sympatycznie. No było bardzo sympatycznie, a tym bardziej, że no, tak samo publika bardzo nas też miło i ciepło przyjęła. A na koncercie widzieliśmy młodego muzyka. No, młody muzyk, Kuzman wyris przez to czas. To jest właśnie syn Maksym. Piszą ślady no nas, tak, muzykowania. Graje na huślach w szkole muzycznej. Na pianinie, tam na perkusji pogrywać. Lubię muzykowaty. I zaprosiliśmy go do utworu. Ochoczo się zgodził, bo wiadomo, że czasami no, trema w takich dzieciach nie pozwala wystupy, ale jednak szkoła muzyczna robi swoje obycia ze sceną. I w scenie Lemkowyny, bardzo ważnym dla nas utwory, zagrał. Chcemy
Przekazaty właśnie ten utwór jest ważny, to tekst jest ważny dla młodego pokolenia, które coraz dalej ma od siebie to, co my mamy bliżej. Przez dzidziu, pradzidziu. One mają już, wrastają tu na zachodzie tak mocno, że dumam, że tak dla tego wykonania jeho w tym utworze, żeby wyrastał w i był wzorem do naśladowania przez innych bardzo młodych muzyków. Niezależnie od tego, gdzie żyjemy, no bo raczej teraz mieszkamy tam, gdzie mamy bliższe do roboty. No taka kolej rzeczy, także... Ale pamiętajmy, że ich żyją, gdy czurza zemla, tam gdzie ja, tam Lemkowina. Tam Lemkowina, także Lemkowinu trzeba pamiętać, gdzie to jest, ale właśnie przez wychowania dzieci na przymiar języka, lubowy do cerkwy, to właśnie tworzymy taką każdy w swojej chyży małą Lemkowinu. I o tym, no to jest chyba taki cel, żeby przekazać to następnym pokoleniom. Pamiętam, dobry jak nastał dla nas koniec świta. Był chtorny ten czas, sam początek lita. Jak przyszły i wygnali didy z Kir, aby na wse promynu złoty czas lękił. I chodzki żyją, gdzie czurza zemla, tam, gdzie i ja, tam Lemkowina. I chodzki żyją, gdzie czurza zemla, tam, gdzie ja, tam Lemkowina. I I co bym sobie życzył? Chciałbym, żeby dalsze to ta muzyka damyr jednała ludy, znachodziła przyjaciół. Chciałbym, żebyśmy wystupili w takim dumam samym składzie, w jakim jsme wystupili na samym początku, żeby wszystkie się zaangażowali, żebyśmy dali mali z tego wielku przychodu życia, wielki fan, żebyśmy nesli radość słuchaczom, którzy są przy nas, jak i tym, którzy są daleko, bo znam, że też i damyra słuchają za granicami, żebyśmy nesli radość rodyni, żebyśmy śpiewali, jak to się powidać, na sławę Bożą i rozwój lemkiewskiej kultury. No na żal, jak się znajdujemy na jakichś różnych imprezach, zabawach, to już nie jesteśmy tym młodszym pokoleniem. Ale radieje serce, jak czujemy, co się dzieje przy tych stolikach młodzieży, która gra, śpiewa. Także dumamy, że tych ansambli będzie coraz więcej. Każdemu życzymy w każdej duszy, w której to się graje, żeby naszła jakieś właśnie ujście tej twórczości swojej. Próbujcie, tworte, śpiewajcie, pamiętajcie o swoim, kultywujcie język, religię, w której jste zostali wychowani. Zernosia samo, sije i rody, nikogo naprawdę, tam też nie obchody, nie ma roboty, kto nie postydamy, Lucyfer czasami tam postyd, nie ma roboty i kto nie postyd, nawet Lucyfer czasami tam postyd. Lucjan! Pijemy do nieba, bo tam nas wesoło.
bez kosty, a dusza westchniła taka wesoła, taka szczęśliwa. I szybkie raz ominemy.